وجه السرور، يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك. Nikmatul Islami wal iman. Nikmat Islam, nikmat iman. Ka'dinto mènangka paparèng nikmat sè palèng agung sè èparèngaghi sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' ghâdhân kaulâ sareng para ajunan. Bân alhamdulillah, nikmat sè palèng agung ka'dinto dhân kaulâ sareng para ajunan sami-sami ampon èparèngè sareng Allah. Alhamdulillah, malar moghâ bisa èkasango sampè' sèdhâna. Amin, Allahumma amin. La, karna iman ka'dinto aropa'aghi bhârâng molja, tarètan. Ngèrèng ngolatèn. Rata-rata bhâji' sè èkalahir ka alam dhunnya, ta' parduli pottrana orèng Islam otabâ katurunanna orèng kafir, sadhâjâ sareng Ghustè Allah ampon èsangoè nikmat Islam, iman. Ampon èparèngè kaimanan. Dhâddhi, ka'dinto sè èsangowaghi sareng Ghustè Allah ing attasèn tiyap-tiyap ana' sè èkalahir ka alam dhunnya. Manabi dhâri kasoghiyân, bhunten, ghi' ta' èsangowè langsung sareng Allah. Manabi dhâri perhiasan, ta' èsangowè langsung sareng Allah. Manabi dhâri pangkat jabatan, ta' èsangowè langsung sareng Allah. Tapè manabi dhâri iman, tiyap-tiyap bhâji' sè èkalahir, ka'dinto ampon èsangowè kalabân kaimanan. Ka'dinto tandhâ, tarètan, jhâ' saongghuna iman ka'dinto mènangka bhârâng agung, mènangka parkara sè molja. Laèn bân arta, tarètan. Manabi arta ka'dinto bi' Allah Ta'ala, pasèra bhâi pagghun èparèngè bâgiyân. Orèng ibadah, dhunnya bi' Allah Ta'ala èparèngè bâgiyân. Orèng sè ta' ibadah pagghun mèlo bâgiyân. Orèng kafir andi' bâgiyân dhunnya, orèng Islam saka'dinto jhughân. Mala terros terrang, tarètan, è dhâlem urusan dhunnya, tor kadhâng bâgiyânna rèng kafir bân bâgiyânna orèng Islam rajâ'ân bâgiyânna orèng kafir. Dhâddhi, mon è dhâlem urusan dhunnya ka'dinto, tor kadhâng orèng kafir sè mèlo bânnya'an. Bân ka'dinto nyata, hadirin. Enga' ponapa contona? Olatèn. Dhâri pusat-pusat perbelanjaan sè jâ-rajâ, akadhi Alfamart, Indomart, Alfamidi upama, ka'dinto rata-rata èkaandi' orèng lowar Islam. Rata-rata èkaandi' orèng lowar Islam. Termasuk, tarètan, pabrik otabâ perusahaan otomotif sè makalowar mobil, aghâbây sepeda motor, bân samacemma, sin-mesin jâ-rajâ, ka'dinto rata-rata andi'in orèng lowar Islam. Kan macem-macem nyamana sepeda ka'dinto. Honda, Suzuki, Yamaha, Vario. Nèka kan pabrik ini kan di orèng lowar Islam. Nèka emang bâdâ sepeda nyama Al-Huda. Langsung, tèngghi. Sepeda upamana nyama sepeda Al-Barokah, sobung, sè bâdâ warung makan. Mon warung makan bâdâ Al-Barokah. Toko biyasa bâdâ Al-Huda. Tapè mon nyama dâ sepeda bil-mobil, ka'dinto pon nyamana. Aponapa polana sè neggu' sè andi' ka'dinto pabrikin bânnè orèng Islam. Dhâddhi, mon masalah arta, masalah dhunnya, tarètan, mala tor kadhâng rèng kafir sè èparèngè bânnya'an sareng Ghustè Allah. Aponapa ma' saka'dinto? Dhunnya bi' Allah Ta'ala èparèngaghi pokol rata, èparèngaghi kaut sapo ka pasèra'a bhâi. Ka'dinto dhâbuna Kanjeng Nabi, polana dhunnya ka'dinto bânnè bhârâng molja. Karna dhunnya ka'dinto bânnè bhârâng molja, bi' Allah Ta'ala ka pasèra'a bhâi èdu'um. Makè ka rèng kafir mèlo, rèng munafik mèlo, rèng musyrik mèlo, Yahudi, Nasrani, Majusi, bahkan PKI sakalè, ateis. Orèng sè ta' parcajâ ka Pangèran, sadhâjâ èpamèlo bâgiyân sareng Ghustè Allah. Polana bânnè bhârâng molja. Dhimèn tarètan è sèttong bâkto, Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam parappa'na alomampa asareng para sahabat. Kanjeng Nabi alomampa kalowar è kottha Madinah. Tiba-tiba, tarètan, Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka'dinto mèreng u-bâuwân sè talèbât bâccang. La pas nyarebbes abu-bâu bâttang cè' bâccangnga. Adhâbu Kanjeng Nabi, "Sahabat, bâuna apa, sahabat?" Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Ma' acora' bâdâ bhârâng matè, acora' bâdâ hèwan matè. Coba sarè." Èsarè sareng para sahabat, tarètan, meddhâl bâu ka'dinto. Akhèrra bi' sahabat èpangghi'in, ternyata bâdâ embi' dumba ampon matè bengka. Embi' ka'dinto ampon abâng-lobâng bâdânna èkarobbhung ola'. Bâccang luar biasa èpèyarsa Kanjeng Nabi bân sahabat. Akhèrra sahabat mator, "Ya Rasulullah, ka'dinto sè anyebâbbhâghi bâccang talèbât, ternyata bâuna bâbâdângnga embi' sè ampon èkarobbhung ola'." Èlèngghi'in bi' Kanjeng Nabi, tarètan, pas adhâbu, "Sahabat, ra-kèra mon bâbâdângnga embi' rè èjhuwâl, bâ' bâdâ rèng mellè?" Dhâbuna Kanjeng Nabi. Yâ, polana Kanjeng Nabi sè adhâbu, yâ on-laonan sahabat sè ajâwâb. Padâna ghulâ bân panjhennengngan sè atanya, "Dhika, mon bâbâdângnga embi' rè èjhuwâl, bâ' bâdâ rèng mellè?" Palèng ajâwâb, "Ghilâ'â." Palèng masè enta jâ' berarti ghilâ'â. Sapa mellè, yâ, jâ' la bâbâdâng karobbhung ola'. Tapè karna Kanjeng Nabi sè marèksanè, sahabat mator on-laonan, "Pasèra ngobângna, ya Rasulullah? Jâ' la padhâng bâbâdâng bâccang èkarobbhung ola', ta' kèra bâdâ rèng koron ngobângè ka'dinto." Ghu ta' ghi' parèksanè polè bi' Kanjeng Nabi. Mon èbâghi sahabat nèka sadhâka, bâ' bâdâ rèng narèma, yâ ghilâ'â polè mon teppa' ka abâ'. Tapè sampagghun sahabat mator on-laonan, "Pasèra sè poron, ya Rasul? Ta' kèra bâdâ orèng endâ', kan la ta' nèng padâ remma ka'dinto ampon." Akhèrra Kanjeng Nabi adhâbu, tarètan, "Sahabat, engko' atanya enga' jârèya. Arèya kèng mènangka perbandingan," dhâbuna Kanjeng Nabi. Ternyata, dhâbuna Kanjeng Nabi, dhunnya sè èkabur-lèbur bi' sèngko' bân bâ'ân, sè tor kadhâng èbu'-rebbhu' bi' sèngko' bân bâ'ân, nilaiya mongghu Allah, yâ la padâ bân bâbâdâng, rè, dhâbuna Kanjeng Nabi. Padâ nilaiya dhunnya rè mongghu Allah tèmbhâng bâbâdâng. Pas Kanjeng Nabi adhâbu, "Lau kanatid dunya ta'dilu indallah janaha ba'udah, ma saqa kafiran minha syurbata ma'in, syarbata ma'in," au kama qal. Ka'dinto dhâbuna Kanjeng Nabi, jhâ' sakènga alam dhunnya bân sè èssèna, alam dhunnya bân kasennengnganna, andi' nilai kamoljâ'ân mongghu Allah, janaha ba'udah, sabâng-bângnga lala' berrâ'ân. Artèna jhâ' sakènga dhunnya ka'dinto andi' nilai kamoljâ'ân mongghu Allah, saberrâ'â bâng-bângnga lala', ma saqa kafiran minha syarbata ma'in. Yèktèna rèng kafir, dhâbuna Kanjeng Nabi, sacelghughân aèng ta' èparèngè bâgiyân bi' Allah Ta'ala. Dhâddhi, mon dhunnya ka'dinto tamaso' bhârâng molja, bhârâng agung, rèng kafir bi' Allah Ta'ala sacelghughân aèng ta' kèra èparèngè bâgiyân. Ponapa polè sepeda motor? Ponapa polè kendaraan mewah, roma jâ-rajâ? Jhâ' ano'na, mon dhunnya ka'dinto bhârâng molja, sadhâjâ èparèngaghi ka orèng Islam bi' Allah Ta'ala. Coma karna dhâbuna Kanjeng Nabi nilaiya ka'dinto padâ bân bâbâdâng. Bhunten bi' Allah Ta'ala, tarètan, ta' ghun coma èparèngaghi ka rèng Islam, makè rèng kafir tobu ka'dinto. Allahumma shalli ala Muhammad. Artèna kadhi ponapa, tarètan? Dhân kaulâ mator kadhi ka'dinto, bhunten. Bânnè kèng pas nyoro mowang ka dhunnya, bânnè. Tapè maksoddhâ sè ka'dinto, dhunnya ka'dinto mon ghi' èsabâ' è kennengnganna, sepeda ghi' bâdâ è garasina, mobil èparkir neng è garasina, kendaraan èsabâ' neng è ampèrra. Salama kendaraan ka'dinto ghi' ta' èpajhâlân, ina sadhâjâ ka'dinto. Makè Fortuner, ina. Makè Pajero, ina. Makè Alphard, ina. Bilâ dhunnya ka'dinto sè andi'â nilai kamoljâ'ân, ghi' la èpakalowar bi' panjhennengngan, èodi'in, èkontak, èpajhâlân, hadir ka compo'na tarètan Bapa' Moda'i. kaangghuy ngadirin acara rutin, majelis taklim, pangajiân. La, dhing la kalowar dhâri kennengnganna, baru sepèda ka'ènto andi' nilai kamoljâ'ân mongghu Ghustè Allah. Ponapa? Polana malancar ka bhârâng bhâghus. Ka'ènto, tarètan. Sè anyabâbbhâghi dhunnya ka'ènto andi' nilai kamoljâ'ân bilâ malancar ka bhârâng bhâghus. Èghibâ ka pangajiân, èghibâ ka kompolan, ngaterraghi rèng seppo ka pasar, ngaterraghi ana' ka sakola'an, èghibâ mabâli ana' ka pondhuk. Baru dhunnya ka'ènto andi' nilai kamoljâ'ân. Mon ghi' ajhârungghut jhâ' kabâlâ 2 M kabellina. Jhâ' kabâlâ 5 M kabellina, pagghun tadâ' arghâna mongghu Ghustè Allah. Para tarètan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Laèn sareng iman. Manabi iman ta' bân-sarombân èparèngaghi sareng Allah. Rèng kafir bi' Allah Ta'ala ta' èpamèlo iman ka'ènto, ghi. Ta' èpamèlo. Sè èpamèlo iman coma dhân kaulâ bân panjhennengngan orèng Islam. Alhamdulillah. Karna ponapa, tarètan? Orèng sè bi' Allah Ta'ala èparèngè kasoghiyân belum tentu èkasokanè salamet. Orèng sè èpasoghi bi' Allah Ta'ala belum tentu pas salamet ka'ènto. Tapè yakin, mon orèng la èparèngè Islam bân iman, asalkan jâgâ, kasango sampè' sèdhâ, yakin, ma'al yakin, orèng ka'ènto pagghun dhâddhi ahli sowarghâ. Dhâddhi, mon èparèngè iman, mastè salamet. Kèng mon èparèngè arta, belum tentu salamet. Malah terkadang orèng sè sajân bânnya' èparèngè arta, pas sajân sombong. Kadhâng, sajân bânnya' èparèngè arta jân sombong, ta' kennal ka la-bhâlâ, ta' kennal ka tatangghâ, biyasana sambrama ta' patè nyapa'an, lep-salebân bân orèng ta' ngalakson, lep-salebân bân orèng ta' adâ-adâ, lep-salebân bân orèng ta' ngolok salam, ta' mon ghi' ta' andi' makomo, mon engko'. Jhâ', mon la ngoca' mon engko' bâter kèng ampon. Bâter. Mon engko', dan ghi' ta' andi' lagi, tarètan, sepèda ghi' ta' andi', mobil ghi' ta' andi'. La makomo kadâ', mon engko' kor èparèngè tekka hajhât, kellar mellè mobil, enjâ' tatangghâ kampong è dinna' ta' kèra rèpot, jhâ', jhâ'. Bâter mon la ghâdhi kènto. Ta' kèra rèpot, jhâ', jhâ'. Apa polè èkaparlo yang-sèyang, nga-tengnga malem, konè'è. Jhâ' ko' ta' masèwa'a. Enjâ' sèngko' ta' ngala' ongkos, sè pentèng solar SCN. Konè'è makè tengnga malem. Ghi' ta' andi'. Biyasa orèng ghi' ta' andi', ghi. Sè la andi', tarètan, èparèngè tekka hajhât ongghu kellar mellè mobil. Adâ' remma, ma' èkonè'è nga-tengnga malem. Cè' èkonè'è rè'-narè', èkonè'è bâri', kon tekka terros tasèngsal cè' temmo. Dhilâ èkonè'è lagghu', messinna ta' nyaman, messinna ta' nyaman, kon tekka tasèngsal. Tok-totok dhilâ èkonè'è polè, mimpè malemma ta' nyaman. Dhâ' mola mimpè ta' nyaman, makè messinna nyaman, kon tekka bâdâ. Mobilla bâdâ, cè' la mimpè ta' nyaman, burung. Ta' èbâghi kèya, ta' ghi? Èngghi kènto tarètan, tor kadhâng orèng bi' Allah Ta'ala jân bânnya' èparèngè dhunnya, bânnè sajân bellas, bânnè sajân lambâ', tapè tor kadhâng sajân sombong, sajân cerrè'. Naudzubillah. Kènto hadirin sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Laèn kalabân kaparèngan nè'mat Islam bân iman. Mon orèng sè èparèngè nè'mat Islam bân iman, orèng sè èpèlè bi' Allah Ta'ala. Naudzubillah, tarètan. Allah Ta'ala mon la dhung-kadhung ta' aparèng, ta' ngoladhin pasèra Allah Ta'ala, la. Majârin Kanjeng Nabi anyama Abu Lahab, atinggal omor è dhâlem kabâdâ'ân kafir. Rèng seppona Nabi Ibrahim anyama Azar, atinggal omor è dhâlem kabâdâ'ân kafir. Pottrana Nabi Nuh anyama Kan'an, atinggal omor è dhâlem kabâdâ'ân kafir. Rajina Nabi Nuh, rajina Nabi Lut, sadhâjâ sèdhâ è dhâlem kabâdâ'ân kafir. Kènto mon la dhung-kadhung ta' èparèngè bi' Allah Ta'ala, cè' kabâlâ rajina Nabi. Cè' kabâlâ pottrana Nabi, cè' kabâlâ rèng seppona Rasul. Tapè alhamdulillah, dhân kaulâ ajunan bânnè pottrana Nabi, bânnè majâdin Nabi, bânnè pottrana rèng wali, bânnè pottrana rèng soccè. Kèng alhamdulillah, bi' Allah Ta'ala èparèngè nè'mat Islam bân iman. Mandhârân èkasango sampè' sèdhâna. Amin, Allahumma amin. Maka Kanjeng Nabi adhâbu sè ka'dinto, tarètan, "Ma nahala walidun waladahu afdalu min adabin hasanin." Adâ' kol-sangkol sè èbâghi bi' rèng towa ka ana' sè lebbi utama nilaia mongghu Allah ètèmbhâng nyangkol èlmo, nyangkol tatakrama sè bhâghus. Ka'dinto ghus-bhâghussa kol-sangkol. Dhâddhi, mon rèng towa aberri' kol-sangkol ka ana', sè palèng bhâghus sangkolèn èlmo, sangkolèn adab, otabâ tatakrama sè bhâghus. Afdhol sangkolan ka'dinto ampon. Yâ, mon masalah panjhennengngan kasokan nyangkolè roma, yâ, torè mon mampu. Kasokan nyangkolna bhumè, silahkan. Kasokan nyangkolna kendaraan, yâ, torè. Kasokan nyangkolna emmas perhiasan, yâ, torè. Kèng pagghun ta' ra'-mara nyangkol èlmo bân nyangkol tatakrama. Apa-napa polana, tarètan? Manabi orèng ka'dinto ampon èlmona saè, tatakramana ampon bhâghus, ibadana ampon bhâghus, urusan dhunnya Allah sè tangghung malancar. Kan la bâdâ hadis ampon, "Ayyuhan nas, aslihu akhiratakum, yuslihullah dunyakum." È manossa, pabhâghus urusan akhèratta, tangghung Allah Ta'ala sè maghâmpanga urusan dhunnya. Dhâddhi, akè to janjina Allah, mon bâdâ orèng mabhâghus urusan akhèrat, urusan dhunnyana Allah Ta'ala sè malancara. Apa, mon Allah Ta'ala la kadhung kasokan aparèng, tarètan, ta' kasara ka'dinto. Karna Allah Ta'ala mon aparèng rejekkè ka'dinto bi' Allah Ta'ala kan èpaacem-macem, ta' ghi? Ponapa ca'na tingkatanna? Bâdâ orèng ka'dinto bi' Allah Ta'ala èparèngè rejekkè kèra attongan, can rèng Malaysia. Èkèra attongan, èkèra ajhâman. Mon sajhâm bârâmpa, satengnga arè bârâmpa, saarè bârâmpa. Alako ollè bhâjârân, ta' alako ta' ollè. Bâdâ orèng dhâri model akadhi ka'dinto. Bâru mon la sara atanè, parèngè bi' Allah Ta'ala dhâri pertanianna. Bâru mon la sara adhâghâng, èparèngè bi' Allah Ta'ala dhâri pardhâghânganna. Bâdâ. Jhughân bâdâ orèng ka'dinto bi' Allah Ta'ala èparèngè ghâmpang rejekkèna, barokana lambâ' otabâ barokana sodako. Orèng alambâ', orèng alèbura sodako. Ka'dinto bi' Allah Ta'ala èpaghâmpangan. Carana èparèngè ta' osa ra-sara enga' sè ghellâ'. Pabâdâ tor kadhâng, tarètan, orèng ka'dinto bi' Allah Ta'ala èparèngè rejekkè èsabâbbhâghi kaimanan, pangatako'an dâ' ka Ghustè Allah. Ento ta' sara sakalè. "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Èparèngè rejekkè dhâri jhâlân sè ta' èkasangka. Mon orèng èbitong jhâman ka'dinto kan abit ollèna ka'dinto. Bilâ saarè bâru tos 10 lagi. Tos 10 lagi mon saarè. Kita 20, rèng 20 ghâllu. Bilâ saarè nyettat ghu-lagghu pamana kol 7, dhâggi' laot kol 4, bâru ollè 120. Jhâ' rèng èkèra jhâman bi' Allah Ta'ala ka'dinto. Tapè mon orèng-orèng sè takwa, sè semma' ka Allah, ahli ibadah, ta' kèra kadhi ka'dinto, tarètan, kadhâng sakalè narèma 1,5 juta. Bânnè kalowar tengnga sabâ ka'dinto. Kadhâng sakalè narèma 1 juta. Kadhâng sakalè narèma 700. Kèng pacalèbâ ghâmpang bi' Allah Ta'ala. Can-can kaulâ sè dhimèn, ka'dinto del-modella ghât-ghâtèng. Del-modella ghât-ghâtèng, ta' osa ra-sara ghâbây salèbâr. Cokop aghâbây kantè. Cokop aghâbây ma'-roma'an, pas nyamana dântè'. Kan biyasa mon ghât-ghâtèng, bilâ marè ghâbây kantè, pas neng-neng ka tengnga'na ju'-toju'. Oh, dântè' paketan. Kèma bilâ ghât-ghâtèng aghâr-jhângghâr ghâbây salèbâr, pas toron ka bâbâ upama. Punten, neng-neng lèbunna ka essèna neng kantèna, nunggu paketan. Ghi' ghu-lagghu la dâteng paketan kaangghuy ghâ-segghâ. Ponapa? Lala'. Lala' cekka' ka kantèna, apèsta ghât-ghâtèng. Alhamdulillah, menu pagi ini kan ghât-ghâtèng. Dhâggi' toron dhuhur nunggu polè ghât-ghâtèng, dâteng polè rejekkèna, karè rengngè' karèna sè tapenthong. Ngakan polè, kènto pangkaddhâ ghât-ghâtèng. Èpaghâmpang bi' Allah Ta'ala. Orèng sè akadhi kènto, mungkin orèng sè semma' ka Allah, paraddhu ka Allah. Kènto del-modella. Nomor dua, tarètan, bâri' sè bâk malaratan sakonè'. Del-modella ajâm, del-modella mano'. Kènto usaha sarè, kènto ta' patè jhâu. Palèng ka bâ' tabun, bârâmpa lokkè' ka tèmor, bârâmpa lokkè' ka lao', ka bârâ', ka dâjâ. Mangkat lapar molè kennyang. Kan mon ajâm bân mano' akadhi kènto dhâggi'. Bâdâ ajâm asabbhâ kasar salasa'an. Sobung mon ajâm orèng kènto asabbhâ kasar salasa'an, kèng marè bèkor bisa ghi. Èjhuwâl lagi. Mangkè sora asabbhâ biyasa ma' dâpa' ka kèssa, tarètan, toron ka bâ' tabun la bânnya' nemmona dhâggi'. Mano' sakènto jhughân, mano' jhâ' nèndhâ ghât-ghâtèng, jhâ' padâ ènta' è lèbunna. Mon pas mano' upamana pas ngoca', "Dâ' model ghât-ghâtèng bhâi ko'. Dâ' anu nè roma, dâ' nabi sèngko'." Buru la dâteng marèn paketan, mènta lompo-lompo. Lagi, kènto del-model panjhennengngan. Usaha sarè kèng ta' patè jhâu, ka san tèmor, san lao', san bârâ', san dâjâ, sabâna. Katamnèng kènto. Kabâr sè nomer tello', tarètan, kènto abâk jhâu. Del-model dâlko' dâddhâli kènto. Mon orèng kènto usaha merantau, ka Samarinda, ka Jakarta, ka Malaysia. Mon orèng Pancor aserro malolo. Pas ro seppè, tadâ' sè èkabâlânjhâ'â. Mon ka Malaysia, mangkat la satengnga bulân, akèrèman 5 juta. Adâ' ra WhatsApp-an lancar. Dhâddhi tello geng, tello tempat. Berarti kèng rejekkèna abâk jhâu. Tèngghâl pon la kaadilan sè èparèngaghi sareng Ghustè Allah. Mon ta' andi' pangkat jhâ' adhânte'. Jadi panjhennengngan padâ, Bu, dhâddhi lèbur ghâteng bhâi kok. Dina dhâddhi tanana è bengko bisa kok nang langgar burung dâteng. Dhâddhi mon ta' èbâghât, dia mungkin jalanan. Antaran salamet sadhâjâ. Amin, Allahumma amin. Saka'dinto tarètan sè bisa èwatorraghi atas sadhâjâ kacangkolangan, nyo'on pangapora sè sobung bâtessa. Aduh, apa lagi? Akhiran, ihdinas siratal mustaqim, wal afwa minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Mulja'aghi nikmatul Islami wal iman. Nikmat Islam, nikmat iman. Ka'dinto mènangka paparèng nikmat sè palèng agung sè èparèngaghi sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' ghâdhân kaulâ sareng para ajunan. Bân alhamdulillah, nikmat sè palèng agung ka'dinto dhân kaulâ sareng para ajunan sami-sami ampon èparèngè sareng Allah. Alhamdulillah, malar moghâ bisa èkasango sampè' sèdhâna. Amin, Allahumma amin. La, karna iman ka'dinto aropa'aghi bhârâng molja, tarètan. Ngèrèng ngolatèn. Rata-rata bhâji' sè èkalahir ka alam dhunnya, ta' parduli pottrana orèng Islam otabâ katoronna orèng kafir, sadhâjâ sareng Ghustè Allah ampon èsangoè nikmat Islam, iman. Ampon èparèngè kaimanan. Dhâddhi, ka'dinto sè èsangoaghi sareng Ghustè Allah è ngatasè tiyap-tiyap ana' sè èkalahir ka alam dhunnya. Manabi dhâri kasogiyan, bhunten, ghi' ta' èsangoè langsung sareng Allah. Manabi dhâri parhiasan, ta' èsangoè langsung sareng Allah. Manabi dhâri pangkat jabatan, ta' èsangoè langsung sareng Allah. Tapè manabi dhâri iman, tiyap-tiyap bhâji' sè èkalahir, ka'dinto ampon èsangoè kalabân kaimanan. Ka'dinto tandhâ, tarètan, jhâ' saongghuna iman ka'dinto mènangka bhârâng agung, mènangka parkara sè molja. Laèn bân arta, tarètan. Manabi arta ka'dinto bi' Allah Ta'ala pasèra bhâi pagghun èparèngè bâgiyân. Orèng ibadah dhunnya bi' Allah Ta'ala èparèngè bâgiyân. Orèng sè ta' ibadah pagghun mèlo bâgiyân. Orèng kafir andi' bâgiyân dhunnya, orèng Islam saka'dinto jhughân. Mala terros terrang, tarètan, è dhâlem urusan dhunnya, tor kadhâng bâgiyânna orèng kafir bân bâgiyânna orèng Islam rajâ'ân bâgiyânna orèng kafir. Dhâddhi, mon è dhâlem urusan dhunnya ka'dinto, tor kadhâng orèng kafir sè mèlo bânnya'an. Bân ka'dinto nyata, hadirin. Enga' ponapa contona? Olatèn. Dhâri pusat-pusat perbelanjaan sè jâ-rajâ, akadhi Alfamart, Indomart, Alfamidi upama, ka'dinto rata-rata èkaandi' orèng lowar Islam. Rata-rata èkaandi' orèng lowar Islam. Termasuk, tarètan, pabrik otabâ perusahaan otomotif sè makalowar mobil, aghâbây sepeda motor, bân samacemma, sin-mesin jâ-rajâ, ka'dinto rata-rata andi'in orèng lowar Islam. Kan macem-macem nyamana sepeda ka'dinto. Honda, Suzuki, Yamaha, Vario. Nèka kan pabrik ini kan, di orèng lowar Islam. Nèka emang bâdâ sepeda nyama Al-Huda. Kan sobung, ta' ghi. Sepeda upamana nyama sepeda Al-Barokah, sobung, sè bâdâ warung makan. Mon warung makan bâdâ Al-Barokah. Toko biyasa bâdâ Al-Huda. Tapè mon nyama sepeda bil-mobil, ghi ka'dinto pon nyamana. Aponapa polana sè neggu' sè andi' ka'dinto pabrikin bânnè orèng Islam. Dhâddhi mon masalah arta, masalah dhunnya tarètan, mala tor kadhâng rèng kafir sè èparèngè bânnya'an sareng Ghustè Allah. Aponapa ma' sè ka'dinto? Dhunnya bi' Allah Ta'ala èparèngaghi pokol rata, èparèngaghi kaut sapo ka pasèra'a bhâi. Ka'dinto dhâbuna Kanjeng Nabi, polana dhunnya ka'dinto bânnè bhârâng molja. Karena dhunnya ka'dinto bânnè bhârâng molja, bi' Allah Ta'ala kapasèra'a bhâi èdu'um. Makè rèng kafir mèlo, rèng munafik mèlo, rèng musyrik mèlo, Yahudi, Nasrani, Majusi, bahkan PKI sakalè, ateis, orèng sè ta' parcajâ ka Pangèran, sadhâjâ èpamèlo bâgiyân sareng Ghustè Allah. Polana bânnè bhârâng molja. Dhimèn tarètan è sèttong bâkto, Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam parappa'na alomampa asareng para sahabat. Kanjeng Nabi alomampa kalowar è kottha Madinah. Tiba-tiba tarètan, Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka'dinto mèreng u-bâuwân sè talèbât bâceng. La pas nyarebbes abu bhâbhâthang cè' bâcengnga. Adhâbu Kanjeng Nabi, "Sahabat, bâun apa, sahabat?" Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Ma' acora' bâdâ bhârâng matè, acora' bâdâ hèwan matè. Coba sarè." Èsarè sareng para sahabat tarètan, meddhâl bâu ka'dinto. Akhèrra bi' sahabat èpangghi'i, ternyata bâdâ embi' dumba ampon matè bengka. Embi' ka'dinto ampon abâng-lobâng bâdânna èkarubung ola'. Bâceng luar biasa èpèyarsa Kanjeng Nabi bân sahabat. Akhèrra sahabat mator, "Ya Rasulullah, ka'dinto sè anyebâbbhâghi bâceng talèbât, ternyata bâuna bhâbhâdhângnga embi' sè ampon èkarubung ola'." Èlèngghi'i bi' Kanjeng Nabi tarètan pas adhâbu, "Sahabat, ra-kèra mon bhâbhâdhângnga embi' rè èjhuwâl, bâ' bâdâ rèng mellè?" Dhâbuna Kanjeng Nabi. Ya, polana Kanjeng Nabi sè adhâbu, ya on-laonan sahabat sè ajâwâb. Padâna ghulâ bân panjhennengngan sè atanya, "Dhika, mon bhâbhâdhângnga embi' rè èjhuwâl, bâ' bâdâ rèng mellè?" Palèng ajâwâb, "Ghilâ'â." Palèng sè enta jâ' berarti kèngèng ghilâ'â. Sapa mellè ya, jâ' la bhâbhâthang karubung ola'. Tapè karna Kanjeng Nabi sè marèksanè, sahabat mator on-laonan, "Pasèra ngobângna, ya Rasulullah? Jâ' la padhâng bhâbhâthang bâceng èkarubung ola', ta' kèra bâdâ rèng koron ngobângè ka'dinto." Ghu ta' ghi' parèksanè polè bi' Kanjeng Nabi. Mon èbâghi sahabat nèka sadhekka, bâ' bâdâ rèng narèma, ya ghilâ'â polè mon teppa' ka abâ'. Tapè sampagghun sahabat mator on-laonan, "Pasèra sè poron, ya Rasul? Ta' kèra bâdâ orèng endâ', kan la ta' nèng padâ remma ka'dinto ampon." Akhèrra Kanjeng Nabi adhâbu tarètan, "Sahabat, engko' atanya nga' jârèya. Arèya kèng mènangka perbandingan," dhâbuna Kanjeng Nabi. Ternyata dhâbuna Kanjeng Nabi, dhunnya sè èkabur-lèbur bi' sèngko' bân bâ'ân, sè tor kadhâng èbu'-rebbhu' bi' sèngko' bân bâ'ân, nilaiya mongghu Allah, ya la dhâ-padâ bân bhâbhâthang, dhâbuna Kanjeng Nabi. Padâ nilaiya dhunnya rè mongghu Allah tèmbhâng bhâbhâthang. Pas Kanjeng Nabi adhâbu, "Lau kanatid dunya ta'dilu indallah janaha ba'udah, ma saqa kafiran minha syurbata ma'in, syarbata ma'in," au kama qal. Ka'dinto dhâbuna Kanjeng Nabi, jhâ' sakènga alam dhunnya bân sè èssèna, alam dhunnya bân kasennengnganna, andi' nilai kamoljâ'ân mongghu Allah, janaha ba'udah, sabâng-bângnga lala' berrâ'ân. Artèna jhâ' sakènga dhunnya ka'dinto andi' nilai kamoljâ'ân mongghu Allah, saberrâ'â bâng-bângnga lala', ma saqa kafiran minha syarbata ma'in. Yèktèna rèng kafir, dhâbuna Kanjeng Nabi, sacelghughân aèng ta' èparèngè bâgiyân bi' Allah Ta'ala. Dhâddhi, mon dhunnya ka'dinto tamaso' bhârâng molja, bhârâng agung, rèng kafir bi' Allah Ta'ala sacelghughân aèng ta' kèra èparèngè bâgiyân. Ponapa polè sepeda motor? Ponapa polè kendaraan mewah, roma jâ-rajâ? Jhâ' ano'na, mon dhunnya ka'dinto bhârâng molja, sadhâjâ èparèngaghi ka orèng Islam bi' Allah Ta'ala. Coma karna dhâbuna Kanjeng Nabi nilaiya ka'dinto padâ bân bhâbhâthang. Bhunten bi' Allah Ta'ala, tarètan. Ta' ghun coma èparèngaghi ka orèng Islam, makè rèng kafir tobu ka'dinto. Allahumma shalli ala Muhammad. Artèna kadhi ponapa, tarètan? Dhân kaulâ mator akadhi ka'dinto, bhunten. Bânnè kèng pas nyeromowang ka dhunnya, bânnè. Tapè maksoddhâ sè ka'dinto, dhunnya ka'dinto mon ghi' èsabâ' è kennengnganna, sepeda ghi' bâdâ è garasina, mobil èparkir neng è garasina, kendaraan èsabâ' neng è ampèrra, salama kendaraan ka'dinto ghi' ta' èpajhâlân, ina sadhâjâ ka'dinto. Makè Fortuner, ina. Makè Pajero, ina. Makè Alphard, ina. Bilâ dhunnya kènto sè andi'â nilai kamoljâ'ân, ghilâ èpakalowar bi' panjhennengngan. Èodi'in, èkontak, èpajhâlân, hadir ka compo'na tarètan Bapa' Modâi. Kaangghuy ngadirin acara rutin majelis taklim pangajiân. La, dhing la kalowar dâri kennengnganna, baru sepeda kènto andi' nilai kamoljâ'ân mongghu Ghustè Allah. Ponapa? Polana malancar ka bhârâng bhâghus. Ka'dinto tarètan, sè anyabâbbhâghi dhunnya kènto andi' nilai kamoljâ'ân bilâ malancar ka bhârâng bhâghus. Èghibâ ka pangajiân, èghibâ ka kompolan, ngaterraghi rèng seppo ka pasar, ngaterraghi ana' ka sakola'an, èghibâ mabâli ana' ka pondhuk. Baru dhunnya kènto andi' nilai kamoljâ'ân. Mon ghi' ajhârungghut jhâ' kabâlâ 2 M kabellina. Jhâ' kabâlâ 5 M kabellina, pagghun tadâ' arghâna mongghu Ghustè Allah. Para tarètan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Laèn sareng iman. Manabi iman ta' bân-sarombân èparèngaghi sareng Allah. Rèng kafir bi' Allah Ta'ala ta' èpamèlo iman kènto dhâggi'. Ta' èpamèlo. Sè èpamèlo iman coma dhân kaulâ bân panjhennengngan orèng Islam. Alhamdulillah. Karna ponapa, tarètan? Orèng sè bi' Allah Ta'ala èparèngè kasoghiyân belum tentu èkasokanè salamet. Orèng sè èpasoghi bi' Allah Ta'ala belum tentu pas salamet ka'dinto. Tapè yakin, mon orèng la èparèngè Islam bân iman, asalkan jâgâ, kasango sampè' sèdhâ, yakin, ma'al yakin, orèng ka'dinto pagghun dhâddhi ahli sowarghâ. Dhâddhi, mon èparèngè iman, mastè salamet. Kèng mon èparèngè arta, belum tentu salamet. Malah terkadang orèng sè sajân bânnya' èparèngè arta, pas sajân sombong. Kadhâng sajân bânnya' èparèngè arta jân sombong, ta' kennal ka la-bhâlâ, ta' kennal ka tatangghâ. Biyasana sambrama ta' patè nyapa'an. Lep-salebân bân orèng ta' ngalakson. Lep-salebân bân orèng ta' adâ-adâ. Lep-salebân bân orèng ta' ngolok salam. Ta' mon ghi' ta' andi' makomo. Mon engko', jhâ' mon la ngoca' mon engko' bâter kèng kampon. Bâter. Mon engko', dan ghi' ta' andi' lagi, tarètan, sepeda ghi' ta' andi', mobil ghi' ta' andi'. La makomo kadâ', mon engko' kor èparèngè tekka hajhât, kellar mellè mobil, enjâ' tatangghâ kampong è dinna' ta' kèra rèpot, jâ', jâ'. Bâter mon la kadhi kènto. Ta' kèra rèpot, jâ', jâ'. Apa polè èkaparlo yang-sèyang, nga-tengnga malem, konè'è. Jâ', ko' ta' masèwa'a. Enjâ', sè ko' ta' ngala' ongkos, sè pentèng solar èssè'è. Konè'è makè tengnga malem. Ghi' ta' andi'. Biyasa orèng ghi' ta' andi' dhâggi'. Sè la andi' tarètan èparèngè tekka hajhât ongghu kellar mellè mobil. Adâ' remma, ma' èkonè'è nga-tengnga malem. Cè' èkonè'è rè'-narè', èkonè'è bâri', kon tekka terros tasèngsal dâ' temmo. Dhing la èkonè'è lagghu', messinna ta' nyaman, messinna ta' nyaman, kon tekka tasèngsal. Tok-tok, dhing la èkonè'è polè, mèmpè malemma ta' nyaman. Jâ' mon la mèmpè ta' nyaman, makè messinna nyaman, kon tekka bâdâ. Mobilla bâdâ, jâ' la mèmpè ta' nyaman, buru. Ta' èbâghi kèya, ta' ghi? Èngghi kènto tarètan, tor kadhâng orèng bi' Allah Ta'ala jân bânnya' èparèngè dhunnya, bânnè sajân bellas, bânnè sajân lambâ', tapè tor kadhâng sajân sombong, sajân cerrè'. Naudzubillah. Kènto hadirin sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Laèn kalabân kaparèngan nè'mat Islam bân iman. Mon orèng sè èparèngè nè'mat Islam bân iman, orèng sè èpèlè bi' Allah Ta'ala. Naudzubillah, tarètan. Allah Ta'ala mon la dhung-kadhung ta' aparèng, ta' ngoladhân pasèra Allah Ta'ala la. Majârin Kanjeng Nabi anyama Abu Lahab, atinggal omor è dhâlem kabâdâ'ân kafir. Rèng seppona Nabi Ibrahim anyama Azar, atinggal omor è dhâlem kabâdâ'ân kafir. Pottrana Nabi Nuh anyama Kan'an, atinggal omor è dhâlem kabâdâ'ân kafir. Rajina Nabi Nuh, rajina Nabi Lut, sadhâjâ sèdhâ è dhâlem kabâdâ'ân kafir. Kènto mon la dhung-kadhung ta' èparèngè bi' Allah Ta'ala, jhâ' kabâlâ rajina Nabi. Jhâ' kabâlâ pottrana Nabi, jhâ' kabâlâ rèng seppona Rasul. Tapè alhamdulillah, dân kaulâ ajunan bânnè pottrana Nabbhi, bânnè majhâli'ân Nabbhi, bânnè pottrana rèng wali, bânnè pottrana rèng soccè, kèng alhamdulillah, bi' Allah Ta'ala èparèngè nè'mat Islam bân iman. Mandhârân èkasango sampè' sèdhâna. Amin, Allahumma amin. Mangkana Kanjeng Nabbhi adhâbu sè ka'dinto, tarètan, "Ma nahala walidun waladahu afdalu min adabin hasanin." Adâ' kol-sangkol sè èbâghi bi' rèng towa ka ana' sè lebbi utama nilaiya mongghu Allah ètèmbhâng nyangkol èlmo, nyangkol tatakrama sè bhâghus. Ka'dinto ghus-bhâghussa kol-sangkol. Dhâddhi, mon rèng towa aberri' kol-sangkol ka ana', sè palèng bhâghus sangkolèn èlmo, sangkolèn adab, otabâ tatakrama sè bhâghus. Afdhal sangkolan ka'dinto ampon. Yâ, mon masalah panjhennengngan kasokan nyangkolè roma, yâ, torè mon mampu. Kasokan nyangkolna bhumè, silahkan. Kasokan nyangkolna kendaraan, yâ, torè. Kasokan nyangkolna emmas perhiasan, yâ, torè. Kèng pagghun ta' ra'-mara nyangkol èlmo bân nyangkol tatakrama. Aponapa polana, tarètan? Manabi orèng ka'dinto ampon èlmona saè, tatakramana ampon bhâghus, ibadana ampon bhâghus, urusan dhunnya Allah sè tangghung malancar. Kan la bâdâ hadis ampon, "Ayyuhan nas, aslihu akhiratakum, yuslihullah dunyakum." È manossa, pabhâghus urusan akhèratta, tangghung Allah Ta'ala sè maghâmpanga urusan dhunnya. Dhâddhi, ka'dinto jhânjhina Allah. Mon bâdâ orèng mabhâghus urusan akhèrat, urusan dhunnyana Allah Ta'ala sè malancara. Apa, mon Allah Ta'ala la kadhung kasokan aparèng, tarètan, ta' kasara ka'dinto. Karna Allah Ta'ala mon aparèng rejekkè ka'dinto bi' Allah Ta'ala kan èpaacem-macem, ta' ghi? Ponapa can tingkatanna? Bâdâ orèng ka'dinto bi' Allah Ta'ala èparèngè rejekkè kèra èttongan, can neng Malaysia. Èkèra èttongan, èkèra èjhâman. Mon sajhâm bârâmpa, satengnga arè bârâmpa, saarè bârâmpa. Alako lèbâ jhâlân, ta' alako ta' ollè. Bâdâ orèng dhâri model kadhi ka'dinto. Bâru mon la sara atanè, parèngè bi' Allah Ta'ala dhâri pertanianna. Bâru mon la sara adhâghâng, èparèngè bi' Allah Ta'ala dhâri pardhâghânganna. Bâdâ. Jhughân bâdâ orèng ka'dinto bi' Allah Ta'ala èparèngè ghâmpang rejekkèna, barokana lambâ' otabâ barokana sodako. Orèng alambâ', orèng alèbura sodako. Ka'dinto bi' Allah Ta'ala èpaghâmpangan. Carana èparèngè ta' osa ra-sara enga' sè ghellâ'. Pabâdâ tor kadhâng tarètan, orèng ka'dinto bi' Allah Ta'ala èparèngè rejekkè èsabâbbhâghi kaimanan, pangatako'an dâ' ka Ghustè Allah. Ento ta' sara sakalè. "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Èparèngè rejekkè dhâri jhâlân sè ta' èkasangka. Mon orèng èbitong jhâman ka'dinto kan abit ollèna ka'dinto. Bilâ saarè bâru 10 lagi. 10 lagi mon saarè. Kita 20, rèng kan 20 ghâllu. Bilâ saarè nyettat ghu-lagghu pamana kol 7, dhâggi' laot kol 4, bâru ollè 120. Jhâ' rèng kèra jhâman bi' Allah Ta'ala ka'dinto. Tapè mon orèng-orèng sè takwa, sè semma' ka Allah, ahli ibadah, ta' kèra kadhi ka'dinto, tarètan, kadhâng sakalè narèma 1,5 juta. Bânnè kalowar tengnga sabâ ka'dinto. Kadhâng sakalè narèma 1 juta. Kadhâng sakalè narèma 700. Kèng pajhâlâ èpaghâmpang bi' Allah Ta'ala. Can dhân kaulâ sè dhimèn, ka'dinto del-modella ghât-ghâttèng. Del-modella ghât-ghâttèng, ta' osa ra-sara ghâbây salèbâr. Cokop aghâbây kantè. Cokop aghâbây ma'-roma'an, pas nyamana dântè'. Kan biyasa mon ghât-ghâttèng, bilâ marè ghâbây kantè, pas neng-neng ka tengnga'na ju'-toju'. Oh, dântè' paketan. Kèma bilâ ghât-ghâttèng aghâr jhângghâr ghâbây salèbâr, pas toron ka bâbâ upama. Punten, neng-neng lèbunna ka essèna neng kantèna, nunggu paketan. Ghi' ghu-lagghu la dâteng paketan kaangghuy ghâsegghet. Ponapa? Lala'. Lala' cekka' ka kantèna, apèsta ghât-ghâttèng. Alhamdulillah, menu pagi ini can ghât-ghâttèng. Dhâggi' toron dhuhur nunggu polè ghât-ghâttèng, dâteng polè rejekkèna, karè rengngè' karèna sè tapenthong. Ngakan polè, kènto pangkaddhâ ghât-ghâttèng. Èpaghâmpang bi' Allah Ta'ala. Orèng sè akadhi kènto, mon orèng sè semma' ka Allah, paraddhu ka Allah, kènto del-modella. Nomor dua, tarètan bâri' sè bâk malaratan sakonè'. Del-modella ajâm, del-modella mano'. Kènto sasarè, kènto ta' patè jhâu. Palèng ka bâ' tabun, bârâmpa lokkè' ka tèmor, bârâmpa lokkè' ka lao', ka bârâ', ka dâjâ. Mangkat lapar molè kennyang. Kan mon ajâm bân mano' akadhi kènto ta' ghi. Bâdâ ajâm asabbhâ kasar salasa'an. Sobung mon ajâm orèng kènto asabbhâ kasar salasa'an, kèng marè bèkor bisa ghi. Èjhuwâl lagi. Mangkè sora seppo biyasa ma' dâpa' ka kèssa, tarètan, toron ka Bâtabun la bânnya' nemmona tèngghi. Mano' sakènto jhughân, mano' jhâ' nèndhâ ghât-ghâttèng, jhâ' padâ èntè' lèbunna. Mon pas mano' upamana pas ngoca', "Dâ' model ghât-ghâttèng bhâi ko'. Dâ' anu nè roma, dâ' nabi sèngko'." Buru la dâteng marèn pakètan, mènta lompo-lompo. Lagi, kènto del-model panjhennengngan. Usaha sarè kèng ta' patè. Sara. Jhâu, ka san tèmor, san lao', san bârâ', san dâjâ, sabâna. Katamnèng kènto. Kabâr sè nomer tello', tarètan, kènto abâk jhâu. Del-model dâlko' dâddhâli kènto. Mon orèng itu usaha merantau, ka Samarinda, ka Jakarta, ka Malaysia. Mon orèng Pancor aserro malolo. Aserro seppè, tadâ' sè èkabâlânjhâ'â. Mon ka Malaysia, mangkat la satengnga bulân, akèrèman 5 juta. Adâ' rama sapan lancar. Dhâddhi tello geng, tello tempat. Berarti kèng rejekkèna abâk jhâu. Ènggi pon la kaadilan sè èparèngaghi sareng Ghustè Allah. Mon ta' andi' pangkat jhâ' adântè'. Jadi panjhennengngan padâ, Bu, dâ' model ghâttèng bhâi ko'. Dina dâ' tanana ibu kami sèngko' nang langgar burung dâteng. Dâ' mon ta' èbâghât, dia mangkè jalanan. Antaran salamet sadhâjâ. Amin. Allahumma amin. Saka'dinto tarètan sè bisa èwatorraghi atas sadhâjâ kacangkolangan ngan pangapora sè sobung bâtessa. Aduh, apa lagi? Akhiran, ihdinas siratal mustaqim, wal afwa minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Amin, amin. Amin, amin. Sallallahu alaihi wasallam.